Аа, мына кыз айтпакчы, бетине суйуп салып айтып салып эле. Мына артына шыгыды отурса айтасың, күчтүү жерге келгенбиз. Туу, сен калай күчтүү деп аласың, мен истей алмай турмун. Kalay kalay söyleyip tursun, körgensiz. Böyle ne oldu mu? Aybike de koyup. Asiye. Aa, bunun adı Aybike mi? Asiye de koyup. Aybike mi lan Asiye sana? Men koy Aybike. Aa, ya kettik. Şatasıp da yaka kettik. Yoksa onu Aybike de koyup. Bunun ne? Ne görasın? Kayta sabau kerek et. Sendeylerdi urgandagyna tüsünet. Sendeler orundarınды bilmeytin. Sendeyler. Sendeyler. Kayta sabau kerek et. Sendeyler urgandagyna. Ne durs koy sendeylerdi urgandagyna tüsünet. Sendeylerdi bolup kettiñiz. Durs koy sendeylerdi. Sendeyler urgandagyna tüsünet. Sendeyler urgandagyna tüsünet. Urgandagyna. Urgandagyna. Sendeylerdi urgandagyna tüsünet. Sendeylerdi emes, sendeyler urgandagyna tüsünet deydi. Urgandagyna. Bile urgandagyna. Urganda. Sendeyler? Ya. Urganda gana tüsünet. Что-то не то бәрбір. Не то емес, басқа та. Тұрсыңыз, бір жер не то. Мен қанағаттанбай отырмын. Шайнаңда мы отырмыз. Шайнаңда сонда шайнаңда отырмыз. Проверкеге жіберейік онда. Сөйтіп. Жерден жеті қоян тап қойыңыз. Айтып отырмыз деп, соны оқы да кете береді. Не қадасың? Қазір кешке жақын антиреклама жасап жүрмін. Тез, кешіріңіз. Кешірмеймін. Сендейлер. Сендейлер ұрғанда. Мені келмейік көрдің бар мені? Сендейлер ұрғанда ғана түсінет деп тұрғы. Сендейлердің алдында өп тұр болады. Люфт паузы. Сен қоймаған ғой енді. Күшкімен қоясысың іші. Сынырай. Дұрстап, әдемілеп айт. Мені кейіңізден. Мені кейіңіз. Сендейлерді оқыл үшін. Бір дайында олай. Кетті. Ал кетті. Сендейлер ұрғанда ғана түсінеді. Сендер орындарыңды білмейтін арсыз көргенсіз баласыңдар. Мен сені шын жүректен құттықтаймын, не бақытқаным. Кеуім серіктесінің әйелімен кездесіп жүр. Айт кетті-ау деймін. Ал сен болсаң бізбен. Жоқ, әдемі келді, әдемі. Ал сен болсаң бізбен ұрсып тұрсың. Менің апама сөйлеші болма. Балам бер кел. Тоқта балам, атан келеді, артыңын айтып жіберейін. Ау. Қайттан бір шығарып, бір кіргізіп алайын ба? Дадаң ет, бетіме тарс етіпсің. Енді, а, мына мына кетті. Тоқта балам. Балам бер кел. Әңгіме анаң емес, әкең туралы нақырыс. Ана, менің апамның сөйлеуші болма деп дұрып қыстылдысында. Дұрып кім еді? Оны жасып кетті. Қашан? Алдыңғы жолы жасып кетті. Стамбулда жазғам де. Стамбулда жазғам де. Кино шығатын кезде. Балам берген. Әңгіме анаң емес, әкең туралы нақырыс. Айбике сөйлеме. Доғар. Мен неге сөйлемеуім керек, қадыр аға? Мына әйел мені ұрды. Аузымды жаппаймын. Кімнің арсы екен бәрі білсін. Айбеке сандырақты ма? Қане балалар кеттік. Қане жүріңдер, қане. Қане, қане. Тоқтаңдар, тоқтаңдар, тоқтай тұрыңдар. Шу шығарып алып қайда барасыңдар? Осылай кете саласыңдар ма? Кете саламыз. Кете саламыз. Бәрі кетіп тасыңдар. Мен ғана жалғыз қалдым ғой. Ашынам мен десе. Кетті. Осылай кете саласыңдар ма? Мұнда көрген адамдарын. Кеттік, кеттік. Мұнда кеттік, кеттік. Мұнда көрген адамдарын, менің жарым, достарым, әртпестерім және туыстарым. Олардың бәрі мені жақсы біледі. Мен де оларды жақсы білемін. Мен өте сыйлы кәсіпкермін. Жала жауып тұрсаң да, бала ғой деп үндемедім. Бірақ ешкім маған жала жауып тіл тигізе алмайды.
Қазір күліп тұрған мен, кейін осы ісіңесіңе түскенде ұялатын боласың. Қой шәрі, мен ұялам ба? Қане жырай беке, жыр кеттік. Мынаны қараш, әлі күліп тұр. Көріп тұрсыңдар ма? Көрдіңдер ме? Мен бұл балаларды жұмысқа алып барынша көмектескен едім. Үйіме келіп, қонақ болып, көрсеткен әдепсіздіктерін қараңдар. Оңбаған қаншықтар. Созайын. Барынша көмектескен едім. Үйіме келіп, қонақ болып, енді көрсеткен әдепсіздіктерін қараңдар. Олар істеуге бола ма? А, осылай. Осылай істеуге бола ма екен? Акиф, болды. Осы масқарада жетер. Мыналарды қайтар. Онсыз да қалатын ойымыз жоқ. Сол жүр. Деп қадыр айтшы бере ғой. Акиф, болды. Осы масқарада жетер. Мыналарды қайтар. Онсыз да қалатын ойымыз жоқ. Кеттік, балдар. Қане, жүріңдер, кеттік. Кеттік. Қане, кеттік. Айбеке. Харика. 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 Харика, тоқта. Қайда бара жатырсың? Мен саған не істейтінімді білесің бе? Харика, сені өлтіремін. Менің апама тіл тигізуші болмақтың ба? Болды доғар. Жібер, өлтіремін, сені өлтіремін. Көп сөйлеме. Өңшең бишаралар, сүмелектер. Бишарасыңдар, сүмелексіңдер. Харика, болды, жетер енді. Өңшең бишара. Жетер енді, кеттік. Омар кім, мен бе? Ана, сүмсігі ғой, ей. Өңшең бишара деген. Өңшең бишара. Жетер енді. Кет. Асия, жүр. Жүр, Асия. Сені де. Заказа дейді алмай қалды. Ана де, кедейдің бір кесірі деп ойлап отыр да. Кет, Асия, жүр. Жүр, Асия. Сені де осылардан үлкен дейді ау. Бұларың ұят болды. Жоқ, наушникпен отырым. Сен? Өзіміздікі де дұрыс болмады. Күйеуім сені жақсы жігіт деп ойлаған еді. Сөйтсек нағыз оңбаған екенсің. Тапсылай. Не бақат, қойш. Құдай үшін, қойш. Онсыз да кештің шырқы бұзылды ғой. Не бақат, қойш. Құдай үшін, қойш енді. Онсыз да кештің шырқы бұзылды ғой. Қалай қоямын, Акиф, қалай қоямын. Бәрінің көзінше бізге сұмдық жала жапты. Намысымызды қорлады, Акиф. Бала болған соң кешірейік. Жарай ма? Жарайды. Жарайсың, Мелиса. Аяуға тұрарлық бекен түсінген шығарсың. Ойланып көр. Мұның бәріне кім себеп болғаны белгілі ғой. Не айтырсың, Мелиса? А? Не, өтірп пе? Оларға күн бермедің. Басқа не күтіп едің? Болыңыздар. Сау болыңыздар. Айбетпеңіздер. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Қайырлы түн. Масқара, масқара. Берік, балам. Балалар, сендер де қайтыңдар. Сау болыңыз, Акиф мырза. Сау болыңдар, балалар. Дорық, мен көлікке кеттім. Сертес, біз отырып, асықпай бір сөйлессек қайтеді. Мына балаларды қараш. Масқара ғып кетті ғой. Сау болыңдар. Сузан, қымбаттым, кетпей тұрғаныңда дәріме бірдеңе берейін бе? Өңің қуарып кетті ғой, жаным. Жоқ, қымбаттым, бәрі дұрыс. Бар болғаны есеңгіреп қалдым. Оның да бекер емес. Мен де таңғалып тұрмын. Не деген сұмдық? Бізге осындай жала жапқандары нес? Мейлі, қайырлы түн. Қайырлы түн, Сузан. Жатып демал. Жоқ, шығарып салайын. Қап, қайбір ес қалды, Акиф. Шығарып салды деп қойған ғой.
Жүр ойнасымды шығарып салайық. Сен кет. Жүр шығарып салайық. Ой Аллах. Апа. Болды шылай бермеш. Мұндай нәрсеге ешкім сенбейді. Ақылға қонымсыз жала ғой. Ай-ай, біздің күл қыздарымыз келді. Кофемді ішпей сендердің жолдарында тосып, асыға күтіп отырмын. Қызым натыр не? Мынаға не болды? Атама апа, сұмдық болды. Сен дұрысы кофе мофеңді қоя тұрш. Үйде ұйықтататын, тыныштандыратын дәрі болса, сосын... Балдар қалай, үйлер ағалда. Күл қыздарымыз келді. Біздің күл қыздарымыз келді. Балдар қалай, келмейді ол жерге. Ауыл ел аман ба деп. Ауыл ел аман ба. Көше аман ба деп. Сен дұрысы кофе мофеңді қоя тұр. Кофеңді тық. Кет Сен дұрысы кофе мофеңді қоя тұр. Үйде ұйықтататын, тыныштандыратын дәрі болса бер, сосын айтсын. Айтпесе, менің әлім қалған жоқ. Қызым саған не болды? Апа адамды басалмаш, бір жағымсыз жағдай болды. Айбеке, сен не сұрап тұрмын ғой? Сұрақ қойғанда жауап бер. Маған мінезін көрсеткен ес. Айбеке, бері қара. Мынау мен тыңдай ма жоқ па? Қадыр аға, онда мен де үйге кірейінші. Біздің үйге жоқ. Сөйлесеміз, сосын кетесің. Әсия, сен барып емелді алып кел. Кейін алып келем аға. Мен де не болғанын білгім келеді. Жақсы жүр. Отырсаңшы. Жоқ, тұра беріңші. Отыр оғылжан. Мен саған қарызды қайтарам деген жоқпын ба, Омар? Неге маған сенбейсің? Айттың ғой аға, бірақ қалай қайтарасың? 15 мың лира ғой, 15 мың. Ол менің мәселем. Өзім шешетін едім. Неге өздеріңді қорлауға жол беріңдер? Неге маған ештеңе айтпадыңдар? Дұрықтар сендерге не істеді? Омар, айтсаңшы. Нанның басын әжетханаға тықпақ болды. Одан кейін тізерлетіп отырғызып, арқамызға аяқтарын қойды. Сондай нәрселер сет, әсе. Осылайша құтылатын едік қадыраға. Әр қорлағандар үшін жалпы сомадан 1-2 мың лира азайтып отырды. Сонда қорлағы үшін... Тез тезетейін бе? Әр қорлағандар үшін жалпы сомадан 1-2 мың лира азайтып отырды. Сондай... Қажеден берді сен? Бір сөйлем қалқа болшы. Сонда... А, нәрселер істеді. Осылайша құтылатын едік қадыраға. Әр қорлағандар үшін жалпы сомадан 1-2 мың лира азайтып отырды. Сонда қорлаған үшін азайтып отырдым. Соған мәз болып жүрдіңдер ме? Қайтеміз енді аға. Әкемнен сұрай алмайым. Сенің жағдайың белгілі. Үйіңде жоқ, күйіңде жоқ, қайыршысың. Жылмауыз, жармаған. Үйіңде жоқ, күйіңде жоқ. Мектепте осындай жағдайлар болып жатқан, сен маған неге айтпайсың, Омар? Айтсам не істейтін едің, Асе? Барып дорук торатын бедің? Ақшаны кімнен алдыңдар? Мехмет деген біреуден аға. Ой, господи.
Ашы жалпы сомадан 1-2 мың лира азайтып отырды. Сонда қорлаған үшін азайтып отырдым. Көлік содан жал Көлікті содан жалға алып жүрмін. Оған қалай қайтармақ болдыңдар? Бізді жұмсаймын деді. Бірдеңелер істеуіміз керек. Енді дұрыс айтсаңшы, не істейсіңдер? Не біт жақтыңыз? Ау. Кім айтады? Құй шайнамасын. Ол не сөйтіпті? Қажды ұйықтайтын кезде солардан ұқса сұраңыз. Сөйтім. Олан қатты. Әнем, дұрыс айтсаңшы. Не істейсіңдер? Жарайды аға. Оңбағандардың бірі ғой. Бізге заңсыз бірдеңе істетеді. Жетіскен екенсіңдер. Қатырыпсыңдар. Бастарын бәлеге қалды дей беріңдер. Аналардан қорлық көрмес үшін бәрін істедім. Істейтін едім. Аға, басына жоқ, бірікті бе. Аналардан қорлық көрмес үшін бәрін істейтін едім. Аға, мәселе жоқ. Түсінікті ме? Бар. Сен менен сұрамай ештеңе істемеуің керек інім. Неге, неге? Мардымсыз жалақыға жұмыс істеп жүрсің. Тамақ қайрың жетеді. Ондай ақшаны қалай қайтаратын едің? Басқа малымыз бар ма еді? Омар доғар сандырақтан ма? Қайдағы сандырақ, Асия, халімізді қарасаңшы. Қорада тұрамыз, қорада. Көкем ана жердің, мына жердің түртіп кеткендей совсем. Қорада. Жоқ неме? Өзің жасасай бүкіл жағдайың. Істеп тұрған қарашы мынаны. Омбаған. Бетін салып қалды. Жоқ, құтылады деді ғой, еркек қой. Просто бәрін ашып арт ашылып кетіп отыр да, кеттім. Қорада тұрамыз, қорада. Көкем ана жерін, мына жерін түртіп кеткеннен сарайға айналып кетті ме? Сарайға. Я, сарай, я, сарай. Кеткен дұрыс болмады. Аха, кеттім. Қайдағы сандырақ, Асия, халімізді қарасаңшы. Қорада тұрамыз, қорада. Көкем ана жерін, мына жерін түртіп кеткеннен сарайға айналып кетті ме? Сарайға. Неге олай дейсің, Омар? Әкем көмектесіп жатыр ғой. Бауырым, мен көкеме ештеңе демеймін. Халімізді айтып тұрмын. Халімізді. Қалтамызда көк тиын ақша жоқ. Шай да іше алмаймыз. Шай. Ана Мехмет не тапсырса да істейтін едім, аға. Аяқ киімімнің табаны тесік, табаны. Қанша жапсырып қойсам да бәрібір су өтеді. Көп нәрсе сұрап тұрмын ба? Қарным ашқанда бір тоқаш жегім келеді. Көп нәрсе сұрап тұрмын ба? Бірақ тоқаш қой, бірақ тоқаш. Ау. Қайтадан. Омар доғар, сандырақтама. Көп нәрсе сұрап тұрмын бар деймін. Тоқаш қой, бірақ қарным ашқанда бір тоқаш жегім келеді. Көп нәрсе сұрап тұрмын ба? Айтшы, көп нәрсе ме? Бірақ тоқаш қой. Көп нәрсе сұрап тұрмын ба?
Karın maşkanda bir tokaş yerin bilet. Köp nerse sorap durmun ba, haytçı. Bırak tokaş koy. Alamız. Sağan ayak giyim alamız. Bәрін істейм зіні. Мен сендерден жағдайларын жасайым. Тек біраз уақыт берші. Бауырым, аяғыңды кесеміз десе. Саған аяқ киім алғанша. Аяқ киім алғанша. Екі аяғымды кесіп, үйде отырасың. Рахат емес пе десе. Бала қарап отырасың десе. Емесе. Балам, проблемаларын шешіп, кімнен не жоқ, сол жерін алып жейміз десе. Сықарып отыр. Ешкім айтуға қорқама, бас ауыратындар үндемей отырама. Сөйт проблеманы шешіп отырса. Үйдің бәрін мүгедектер қылып тұрса. Дәу үстіндер бәрін шұбырып тұрса сауында. Біреуінің қолы жоқ, біреуінің аяғы. Біреуінің тілі жоқ, тілін кесіп тұрған. Емесін кесіп. Тістерін қағып алса, зұрны шөткі, зұрны басты кетеді деп. Спец қорама кәрі ол дейді. Видео тұр бәрі. Я тамақ ішпейді, я тамақ ішпейді, я сай ішпейді. Я тоқаш тұрамайды. Тіпті бар ғой, ренжіп кетіп. Кішкентай қызды под зарплату өткізерсе. Соғым ба. Жиналай. Я... Бәрін. Проблема шешті. Жетім ет, үй жоқ, еш жоқ. Не ма? Мүгедек. Өмір плотна басына секіріп тастаған. Доп қыл жерге. Өмір ойнай деген істеп тастаған мына жаққа. Кетті. Қалай оқимын сен? Іш қалай? Кәдімгі қайғырып. Өшем мүгедектер қылып тастадың бәрін. Қадыр ғана сапсау қалған де. Қадыр сау тапқан ашасына ішіп жеп, демалып жүрсе. Мә аяқ киім киді, прикол ұстап па? Кетті ғал. Сәл күт. Мектебіңе барып сабақ оқы. Сенен басқа ештеңе сұрамаймын. Ана еркекпен өзім сөйлесем. Бұдан бұлай, Мехметке өзім жауап берем. Екеуім, ештеңеге араласпаңдар. Малау қайда жүр. Қаржо үште енді амбырымды бір сөйледі. Онысын рахмет. Тіліңге ұстатайтын қосы кетті. Кетті. Маса сияқты оқ қоса. Тұрса. Оны ешкім түсінбей, логопед жалдаса аша шығады. Ол төрт аяқ киімнен деген бар. Кетті. Аз көрмей. Ал кетті қырсын. Қайрат оңбайсың бар. Жә кетті. Оңбайсың. Не болды, басталмайды. Ой, қазір мәрі бір минут. Кеттік. Сіңілім. Сіңілім, тілің шығар ғой десе. Сол жерде шауып түсті. Бір проблема шешілді десе. Жетіндерге күлік. Емелі сөйле алмай ма? Бір проблема шешілді десе. Ай, қысқа емелі. Кетті. Сіңілім де. Сіңілі ома де. Ой, алай.
айтқан жоқпын. Не болды? Сөйлемес бүл. Тіренен айрып қалып, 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 Отырсан қараш, бөлем бәрін бүлдір олап, шалмайы отырсан қараш. Жаман бірдеңе болды ма? Жоқ, сіңілім. Жаман ештеңе болған жоқ. Жарайды онда. Мен үйге барайын, әлі апамның ұрысын тыңдайым. Ал жақсы ұйықтаңдар. Жетімдер. Әкеп сұмдық адам екен, е? Ой, ой, ой. Ой, ай, мына жерің тас болып қалыпты. Сол жер, сол жер, Алла, Алла. Құрысып қалыпты ғой. Рахмет, Гүлжан. Аз болсын. Қазір ауырғаны басылады. Не бақыт ханым? Басқа тапсырмаңыз болмаса, жата берсем бола ма? Жат, Гүлжан, жат. Шаршатын ғой. Рахмет. Қайырлы түн. Қайырлы түн. Не башымнан жерде уқалаш, уқала. О, арқам құрысып тұрған еді. Сенің қолың тиіп еді. Бірден жақсы болды. Туу, аке, осындай кезде әзілдемесең болмай ма? Жан, болды. Отыр, отыр, кел. Кофең суытпай отыр. Болды ма, жақсы. Қолың дерт көрмесін, рахмет. Ай, шаршадық қой. Не болып кетті өзі? Не болып кетті? Дауыл соғып, бәрін жайпап кеткендей болды ғой. Байғыз қызымның туған күнінің бұтшыты шықты. Менің сұлу қызым байда. Бөлмесінде. Қап. Есіме түсе зам келеді. Жұртқа масқара болдық. Енді бүкіл қалаға өсек боламыз. Көрінгеннің бәрі бізді сөз қылады, көресің ғой. Ой, не бош, өз компаниясының ашылу салтанатында мас болып қонақтардың көзінше хаузға дәрет сындырған Эндер мырзаның өзі басын тік көтеріп жүрген болса, бұл жаладан да бізге ештеңе болмайды, қымбаттым. Ол туралы ұмытып кетіппін ғой. Мен де соны айтып отырмын. Адамдар ұмытып кетеді. Бәрі ұмытылады, жаным. Ай, айтпа, сұмдық болған еді ғой. Жақсы көретін балаң келді. Дорук. Дорук. Балам, бетіңе мұз бастың ба? Қажет жоқ. Қажет жоқ. Не болды? Ал сендер болсаңдар, рахаттанып кофе ішіп отырсыңдар. Бала, мен не істейміз? Әкең екеуміз шүйіркілесіп өзімізді жұбатуға тырысып жатырмыз. Не бақыт, мұның алдында несіне ақталып тұрсың? Ал ішем, кофе ішем, сенен сұрайын ба? А? Тәрбиесіз. Әкеп, тынышталшы. Не болды? Құрыс, жаның шығарам мен сенің. Естідің бе мені? Ашуыма тие берме. Тыныштал, Шакип, тыныштал. Жаның шығарам. Балам, бар жатқаны, бар жәнді.
Akif, sen bunda ne deydi? Sen de bunda. Aha. Akif, sen de bunda otur. Ne bakat, osu sen de bizge buyruk bergen. Koş. Sen bölmeğine var, sen otur. Bunun ne? Bul bala senin kesirinden osunday bol. Sen onu betimen jiberdin. Bunun üstüne sende. Sen şıkkan şubar jılan os eken koy. Ne oralmaysın, ne ırsalmaysın. Nege munday bol deken, ha? Sabret, Akif, sabret. Sen kıt oros. Men kınalımın. Men ak kınalı olayın. Tınıştal. Beni kofe suğuk kalt. Не болдал енді? Не болдал? Мене кофе де суып қалыпты. Басқасын қайнатайын ба? Иә, тағы біреуін әкел. Оң түшкір, оң түшкір. Ау. Нені? Иә. Иә, иә, иә. Иә, тағы біреуін әкел. Ой, қайырш. Басыңды шытасың түшкір. Ya neşe veriyoruz o? Bu bir jaksı 7-8 dolu bir de. Bu kez jürek neyiz? Men yıktay, barmaysın da. Uykum gelmeyi dur. Meyli. Kayırlı tün. Жұрттың кеуі мен әйелінде шаруанғанша қызым, а? Бәрінің көзінше сүйісті деп айғалағаның не? Қызым, есіңнен адастың ба? Апа, неге түсінбейсің? Шыдай алмадым. Ауыздарына келген айта бастады. Тіл тегізді. Өздер арсыз бола тұра бізді арсыз деді. Саған тіл тегізді ме? Тіл тегізсе қадырға айтты. Акиф мырзаның ұлын сол ұрыпты ғой. Сен несіне шошаңда барластың? Ақыма қадыр. Жұмыстан айырылды дей бер. Оқудан да шығар, оқудан да. Оқудан да шығарып жібереді. Енді олар колледжге де бара алмайды. Біз ше? Біз де колледжге бара алмаймыз ба? Өзің қалай ойлайсың? Жоқ, колледжге бара алмағаны қалай? Әкелерің келді, үндеріңді өшіріңдер. Оған ештеңе білдірмеңдер. Түн мен ұсыңда басымды қатырғанда шыдай алмайым. Апа, бірдеңе десеңші, балаң колледжге бара алмаймыз дейді.